שלום עליכם חברים. איך ווי לא איך וויי זין, וואס פאר סורט מטון האבן מיר בקומען? א קיגו, א מחייע, מפלקט איזוגן, א שבת און א קיגו, איז ווי א פויגל און א פליגל. איך ווי לא איך ווינטשן זוי זיין גוטע שבת, מיט אסך רוי קייט און נחוס. זייט מיר אלגזונט און שטארק.